Waray natala nga bag-o nga kaso hin COVID-19 an DOH ha Sinirangan Visayas ha Martes han gab-i. Ha pagkayana, waray na gihapon pending sample an EVRCTC. Samtang padayon naman nadudugangan an ihap han mga nakaka-recover o nauupay han mao nga sakit. Ha 653 kumpirmado nga kaso ha rehiyon, 610 o 93.42% han pangkabug-osan nga ihap na an nakaka-recover. Ngan 40 na la an ihap han active cases ha pagkayana. Majority naman ng ating kaso dito sa rehiyon ay galing sa labas na may kabuuan 486 na kaso or 74.43%. At ang 167 or 25.57% dito ay locally acquired or local transmission. Ha 104 naman nga healthcare workers nga natapnan han COVID-19, usa na la yana an active case. Asymptomatic naman ini ngan nagtatapos na la han iya isolation period. Ngan an mga naupay in nakabalik na ha ira trabaho. Kung po titingnan po yung datos natin, makikita po na walang naitalang second generation ng COVID-19 transmission sa ating mga health workers. Ito ay isang magandang senyales na maayos nating naisagawa ang pag-isolate sa kanila at maigting nating ipatupad ang contact tracing. Ha pagkayana, an Eastern Samar naman an probinsya ha rehiyon nga waray na kaso hin COVID-19. Jeanette Fariola Ruedas, ABS-CBN News.